molitve tvoje neplodne su ti razloga, jer liposti ove moje ljubi drugi, a ja drugog. Slatki Osmane, brate mili, da bi vidio sada kako tužno srce moje cvili. Radi tebe, dobro svako. Ti moja misao svakolika. Ti si pokoj moj najveći. Ti moja utjeha. Ti moja dika u sadašnjoj ovoj nesreći. Svim da vođe premnemilo, opkolilo je ruke moje. Srce tvoje u krilo moje, a moje je u krilo tvoje. Slobodom se dići dragu, sužnja ovako ja ne mogu, ali s ljubavi tvom blagom dići ću se po razlogu. Nosit ću te u srcu svome sve dok budemo... Već pristani! O, gospodo tužbe svoje naricati! Dosta si se istužila! A na svrhu sad odluči biti moja draga vila, budući da si u mojoj ruci. Nek te dojde sad odjeti tvoj prividni, tvoj ljubljeni, drogi uzrok tvoje pameti, sad iskažne ruke meni. Velika je muka moja, moga protivnika, i tvoje oči lipost tvoja zove da je svadi, ali za ljubav ti nosi. Draga vilo, srce moje se ovo trpi. Ne podnosi ti šliposti, mile tvoje. Kad sam tebi toli mila, jednu milost dat ne stidi. Sve što hoćeš, draga vilo, bez obzira. Zapovi. Kad dostojnu te milosti, ti me hoćeš učiniti da pristanu, moji jadi pristani me već ljubiti. Jer mi veću muku daje ljubav koja me nemila, nek veriga, već koje ruke moje umorila. Ja se nadam, ojde kuke čutno, nemila! Budući da si u moje ruke, tu si milost imatila. Ostavi. Neću. A ni te ljubit ja ne mogu. Neizmjerno dakle tvoju ljubi milost. Poraz. Pitaj dakle sve što hoćeš. Još kralje svota moga. Sve od mene upad hoćeš. Ostavi. Bez poštenja i bez časti. Ne uzda se u desnicu. Na privaru htio si ukrast mučeć tvoju uvjerenicu. Ti je viteško tvoje poštenje, ti hrabreno tvoje junaštvo, kako opak imao si smijenje postaviti o služanstvu. Spomeni se, da se dili s vojskom mojom s dvora moga, za steć vilu koju u tvom krilu vidi sužnju bez razloga. Tu je povrati i pravoj dušmanine meni sada. Ustrpljenstvo daje mojeg srca u tebi, kad ne nadaj ti se da će povratiti u tvoje ruke. Kad nikada prijeću glavu... Dušmanine spenja opako. Da mi nije zao krv tvoju opoganit sablju moju, ponizit se s moje visine, učinio bi da od tebe ne nađe se već spomena. Ni sržbe od potrebe.
Osmane, ne slušaj mene. Nije razlika od moje kurenstva od tom tvojom. Ko te res. Obe jesu dike pune jasa, jes. Ti. Pored moje, krunu svoju smiš postaviti. Mene s tobom, ki ti u boju mnograd uzlom noge zape. Mene koji svitom vlada i nikoga se koji ne boji. Od istoka pa do zapada poklon svita koji dostoji. Ne mogu već trpiti ti. Osmane, ne stije svoje. Boj dakle. Sad branit veličanstvo, hote moje! Nemoj ti, Osmane, stavljati se na prigodu. Za skrati tvoje dane što bilo bi za moju nebo. Sada dakle već pristanu vaše srđbe ljute tode. Ja ću smrtu primit ranu. Pritka mača gorke bole. Kaži se, draga Viro. Neće istina biti vi. Tebi Boga smrti u krilu. Tebe vidi, moju diku. Ti me dakle njemu vrati. Ako smrt te trudi moja. Jer mi s tobom ni drati najgora je moja nevolja. I prim bit smrt odabrala, nego tvoju ljubav ja neću! Na oružje! Družbo ostala spram dušmanu njoj mrzeću. Da poštenje vidiš moje, ko veliko carstvo daje, sad viteže skupi svoje. Trpit trude, rativa je. Dobre volja viteže, za steć vilu, boj ću biti. Vilu, koja mi srce steže, u oganj mili plemeniti, s dobrom voljom, o viteže, pripreman sam za dobiti.
njim ću veće muke davat. Brine tebe bilo pridat. Ili porazom, ili služanstvom. Štete tebi, hoće biti. Silom mojom i radošću, hoćeš mi je povratku.
Ubio si ih, ubio dušmanine, sve svoje dike. A sad si se podložio pitmi sužanj, posvavic. Ovo oružje moje bojno, koje ruke moje pritežeš, pridajem ti ga dragovoljno s tvojom budom, o viteže. Draga dušo, srce moje, za kim mladost moja vene, primi na dar vire ove, primi na dar virnu mene. A ovaj cijelo neka bude mila utjeha za moje trude.